Esta carretera, pues ya la conocen todos ustedes, mis amigos. Es el Highway 101. Dirección hacia el sur. Este tramo es aquí entre la ciudad de Crescent City, California, y la ciudad que sigue aquí adelantito, si no me equivoco, creo que es, ¿cuál es? La ciudad más grande es Eureka, pero antes de Eureka hay otra ciudad. Varios pueblitos aquí adelantito. Pero bueno, ese tramo entre Crescent City, California y Eureka, California. Vamos a empezar a bajar de nuevo. Está lloviendo y la misma lluvia nos trae esta neblina que miran por aquí. Está buena la visibilidad todavía. Está buena la visibilidad. Además de que es temprano, son las 4 de la tarde, con 58 minutos. Día sábado, mis amigos, sabadito 23 de abril 2016. Aquí venimos de la ciudad de Brookings, Oregon. Levantamos ahí una carga de triple de plywood. Y vamos para acá, para la frontera, mis amigos. Aquí está más limitada la visibilidad. Aquí venimos exactamente sobre la orilla de la costa. Por eso está así de niebla. Ahora sí es niebla, vean nada más. Está medio feo, aquí el camino está muy feo, no muy gacho. Dejen de la curva lo inestable del terreno, ¿no? Lo que lo hace botar a uno. Un saludo cordial para todos y cada uno de ustedes, mis amigos. Parte de su amigo el Zorro. Y aquí andamos echándole ganas. Aquí andamos trabajando en este fin de semana lluvioso. Este fin de semana está fresco, no está frío, no está cálido. Es una temperatura fresca, agradable. Saludos para todos ustedes, mis estimados y fieles 3 suscriptores de aquí al canal. Y pues como siempre es un gusto y un placer saludarlos a todos y todos ustedes. Vamos a mandar unos saludos para los colegas, nuestro amantísimo Alex, el Deri, para el señor Robano Sorno, el Oso Negro,
Paseo Mauricio González. Para Víctor García de la Coqueta Tijuana, para Enrique Quirochillo también de la Coqueta Ciudad de Tijuana, para todos los colegas en general. Un saludo también para los señores Cavalera de allá de Caborca, Sonora, hasta Caborca, Sonora, mis amigos. Un saludo para el señor Alfredo Cavalera y para su hermano Miguel Ángel Cavalera, de Transportes Refrigerados JM, de TJM, ya de Caborca, Sonora. Un saludo cordial para ustedes, mis amigos, y para todo su componente laboral. Y aquí andamos echándole ganas, como siempre, con toda la buena actitud y la buena vibra, mis amigos, la buena vibra que no falte, siempre con una actitud y una mentalidad positiva. Y aquí vamos tranquis, porque está bastante pesada la bajada. Aquí venimos casi con las 80,000 libras, por unas 100 o 120 libras, estamos por debajo de las 80,000. Ahora sí vinimos prácticamente al límite. Así que como la ven, mis amigos, con este clima está medio raro, apenas el miércoles y jueves estuvo haciendo calorcito. El día de ayer viernes y hoy pues ha estado lluvioso, ¿no? Está un poco variando el clima. Bueno, ya se acabó la zona de 35 millas, vamos a